Abang hadak si do. Oh, dak tu ma. Hey, solo nang men ke. Nang men solo. Ha? Nang school dun ma dunde? Dunde? School dunde la? Nang ke de? Nang men pi la? Ha? Bo, nang itu hem ma? Oh. Ma hem lo dak ke? Rongphar he. Nang ke hem lut chek ni oi bo. Nang lang lang de. Nang pilo ani tun lo. Ajo an lo ma. Pi an lo ke. Ha? Chubok ah. Hem en iki bolo bo. Oh. Nang cuma hem ketun kedang thai lo pu ye. Di, Rongphar hem di. Oh. Class osomar school padun lo ma? Dunde lang ha. School dun nangpo ko ho. Ketok aphan ho. De, buhi long tong de. Ha? Thank you, bro. Nang ta ho. Ho, nang ta ho. Dun de, school dun de. Sar eng bun de. School dun nangpo de. Eh, ta. Ta. Rongphar he. Rongphar he. Ilitum non dobom lake Murinto. Murinto kali. Ma Umraji. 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 Lake Chinthong constituency le. Chinthong constituency. Lasi neli 2021 ahut ta laso athai malo neli public meeting do neli to. Sar J I Kathar do suhut. Laso si nelitum ta meeting do. Lalu lapen non tame nelitum kevang thulo. Laso rong koson ma pu, koson suri mati koson. Dak abang ma hem ha? Dak abang. Abang ave bo. Bang ave bo. Ma hem lo dak ho. Abang ave bo jak ta. Bang avedun ba. Ha? Arlo bang. Oh, ni. Bang ave ma. Oh. Lahenlo jo, ilitum dak arat atum kedo. Hem arlo situation lahenlo. La ilitum sok kam chokle hem kedo ko ve. Nok abang do, sugar cane. Nok do jo. Lahenlo. Si nok abang ke dak kheti klem me. Nok ta mesen lapen kedo ke mesen lapen. Tum kedo thak lahenlo jo, non arve kejang apor lo. Non arve kejang apor lo alanglitum jo. Sita hem abang latum chikim apor lo la. Nongve mata arve jang tahai. Kalang. Lake ladak latum me chinghi pathai lo lapen lake rap lo. Itum semar pamit lang mesen si. Lapen itum chini lo pu Arnam aton. Lahenlo jo. Aron barim atum. Kalang. Penghu pengjon puke. Lapu henlo. Lahenlo. Ini paklang tu. Oke, paklang. Dah, bang, so. Dah, lang, lang, lang. Wah, lake pi asok lo. Ha, ni, si bo. Hem nangtum malai klem eh. Bo, kimi ta. Oh, neliphan nangjor ma de. Si bo asok. Lake mantu lo laso hem kim eh. Nangtum methang nangchikim ma government pen lo? Oh, methang. Methang. Mantu ningkan ko-an lo plengtang? Ningkan thom lo. Ningkan thom lo. Chepatang un-e det. Oh. Kardom ho, sir. Oh, kardom. Pi ha? Koros nong the pulo kalang. Kardom. Oh, darong sarthe Hanse. Eh, itu masih chetong lok lo ya. MC. Eh, nong pli. Ah, itu, itu. De. Oh, pulang senang ho. Dah lang. Jo, itum sok kangrap, jo, cuman Chubok. Chubok lo pulang ho. Lang, lang, chubok. Lang, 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 ho. Longchot. Ma Jal Jeevan Mission alang ma? Kali, kali. Ha? Na Jal Jeevan Mission nangkim lo ke? Ave ma? Ave. Apat jang semar me? Oh. Acha, acha. Nanglele tangta. Itu pasti sami ko pe ho, lok pe. Acha, acha. Pu arlo ke honte. Lang lang de. An itu lo. An tu nang kiloi ma? Ha? Bok asang de. Lahenlo jo. Ini cuma star lo. Arat ini kedo tang. Hai ke, ingting thuk seta ne pachini ke bong, Arnam abong se lo. Aron barim atum keklem kita. Lalo. La, angsi lo. Pen lapu abang kesang thai bo. Lapu abang kesang thai. Lang lang de ho. Lapu kesang thai. Lahenlo itum paleng hai ke itum rire. Lahenlo ya, tok di sidi roi. Latum chikhat lo. Si itum monit kesung hekti. Development ko jalan ko ini bo. Ya. Ya. Oh, chak, chak. Kali yo, asar khanja poneng tharong. Lu. School dun ma dun de. Hanse ha, Hanse moja tar bang bang bang. Ha? Hello. Dape mo malo to ho. Malo to men to. Lalo bolong. Umraji pu de dak ke ho. Umraji. Hanse arong. Hanse arong. Lalo. Lake ilitum aron bari atum dak Arnam aton. Mu pen Arnam aton. Sok nangtum choklem no. Nanglo ni nang sok dam ke. Nang nangli rok bo he. Motor basi ke bo. Oh, lake Arnam bong bo di. Bong abirti bo. Bong krok ado be di. Lahenlo, alanglitum hem. Lang aroi mali osa. Kali. Ya lang roi, lang lo en ke. Lang, langtuk si ke. Langtuk. Oh, langtuk si bo. Kasi. Langtuk lang jak van dat lo. Joli bona lang lang lo, sali sali. Nang ke la ta duk ik ta do bo. Duk ik ta. Lang me o kente, di? Lang me. Dak no thengpi ta thon me bo. Me lo. Yo, no thengpi ta thon me. Ano thengpi. Ka duk ik ta do. Di. Thengpi si long ke. No thengpi ta longpo, Karbi atum le chi te, bang atum ke nangchi pelo ke di. Lalo. Itum lo di. Duk pa chi duk kum yong ta, di. Chi duk lo di tum le. Hanse lo di. Oh, oh. Ne men ke Bikram Hanse. Bikram Hanse, tum asar. Oh. Ting bon ta. Lun te jo. Oh. Kita thon me bo. Me lo. Yo, no thengpi ta thon me. Ano thengpi. Ka duk ik ta do. Di. Thengpi si long ke. No thengpi ta longpo, Karbi atum le chi te, bang atum ke nangchi pelo ke di. Lalo. Itum lo di. Duk pa chi duk kum yong ta, di. Chi duk lo di tum le. Hanse lo di. Oh, oh. Ne men ke Bikram Hanse. Bikram Hanse, tum asar. Oh. Ting bon ta. Lun te jo. Oh. Tora o lo. Lapu ke malo, lana. Kap ta do de lo, ke tun ke dang di. Tun ke dang di. Di. Ingting sang, current avelang mang atum lo? Current do. Current do. Tonte on thep ta to, pathiang na. Pathiang na. Oh, current pathiang na. Oh, jo thiang lo ke. Yo, lake lang roi ok bo ho. Ha? Oh, am tereng ithian si ha. Oh, cha nege nege, dak langpi ok bon pu le. Lake itum pilo ho pu ho. Ingtong. Ingtong, ingtong lahenlo yo, itum theklong lang lahenlo. Ingtong. Ingtong lahenlo. Ingtong. Lapen itum lo de ya, chili do, lapi chili lo ho. Jamir. Jamir pu lahenlo de. Ketu kita chini apo. Lapen hen-u bakreng dolo. Dolang, pipi ne ta paklang we dolo. Ta Jamir. Jamir. Lahenlo, chili nangdun tame. De. Api oma me ko la nang do. Ke lalo. Ha? Pu ke malo do ke. Buri adim ha. Oh, buri adim ke ekdom hormu dopik bo. Ahan su ta do, ajat ta do, sok ta do. Buri adim ke plang o, ha? Bonghom ling ta do. Dala bonghom tereng bang ave ma. Ave ki. Jo, rap kelang niso kali sarpi buri do thagi. Jo lahai bong lo ka. Lahai. Light ave ma dak ke. Dak nang on thate. Speaker thep ha. Punane switch. Oh, thank you, thank you. Jo, bong. Bong keme so kali yo. Neta bong hai giri lok bang lo ho. Bong krok, bong chim pu la. Bong chim pu do, kopi pi bong ne do yo. Chili si panang po sir. Bong meso li lapen. Chubok sok lok lo ne ho. Hala he, chubok lok. Choro lo de, nangkapalang long pot ho. Thank you, thank you. Di nang la, no? Lahenlo. Di. Tu batai sila itum bang. Ha, neli heng, neli heng lo be. Oh, hadak ya. Neli heng lo along lo. Oh, kalang. Ala, puni basta tu. Puni kita bang nang ya, puni basta kan. Oh. Non dah ham lo du si dua. Sudi lo lo ka. Sar ke chu aphrang ningkan kethom aphrang pon-etlo, non khai lo. Non neli phai pon. Yo. Nila light on lang deh. Yo. Vote for J.I. Kathar. Diphu pen. Yo. Still. Lata lo, yo. MP aphan. MP aphan lo lake. Itum central annual calendar lo, central calendar lo. Dak anta Chinthong anta kom ke yo. Itum poster lo. Lalo. Jo, sir aphan statement nangtha. To sir so aphuthak ningje tha nang. Ha. Chinthong asor aphan churu lo, wan akesung angbong ta, wan keduk angbong, tovar ave thang ave ta, itum kapaphrang anatthu nangdun thek apot. APHLC along kedun pulote kapaphrang anatthu abang lo. BJP Congress along kedun pulote labang ke Bongo Sena atum, Bihar Sena atum aphi kedun akam abang lo labang ke. Non ke inglong arat atum, Karbi atum, lapen inglong arat atum loksi kachelang anatthu nangdun lote lake kimi akam lo, edet kacherai unji akam abang lo. Lasi churu lo alanglitum aphan. Na, kumyang te ho. Hello Bisir. Hello Bisir. Hello Bisir. Kalang netum ta klem ber he. Hello Bisir ke. Phelu Kangsiri pa. Kalang. Lapu ke, komatlo kedo ho? Paghor. Okay, an itum. Ma Chinthong non sakit dah. Nanda antun telang. Oh. Antun tang ke di. Labang kopi hayo, ingtong. Ingtong lo. Ingtong lo bo. Halabang ke? Thengpra. Sekserek. Yo, labang si sekserek pu. Labang ke. Di kalang bo. Halabang ke hala jharu aphan bang pilong tum ke. Hem kok aphan bang halabang ke. Lusai arme pulon tum ke. Lusai arme. Aku nang ya. Arthe pulote ni tu. Pipi ne chili ta do de langtha ho. Lake. Kopi ahen longdar lo. Longdar. La kopi chili lo. Ha? Bonghom bilu. Lake ente. Menpo lake. Hanserong. Jat ta do la. Long resan ki la. Wooden bed lo. It is made of bamboo. Bamboo pensi lake. Then, isang thai lo, me isang thai lo. Lake, ingki rering, silkworm. Ingki apangreng. Asai kian bom. Lapu tame ne paklang ko. Dak le bab tame. Lahenlo wooden bed. Ya. Chek pen ke semara bed lo lahen. Hala, hanso. Pen ke kimi furniture ke kiri sungkrung lapen kelong un-e pusi neli vo, lasi un-edetlo. Tame kecho kejun aphan ke lahenlo organic vegetables. Lapen lake hor kedang asai aphan. Chaladeng. Chaladeng kuda kubo. Labang ke. Oh. Pini pini itu. Na, jo. Lahenlo. Nelitum dak Chinthong aran ke main source of income. Main source of income lahenlo la broomstick cultivation. Mate jharu pulo, arthek pulo. Laso kheti henlo. Laso kheti pensi latum ting ipak ta lapensi kachenamlo. Lapen hem chikim ta lapensi chikimlo. Lo pacharli ta la kachojor pensi latum chikimlo. Sai kachukiti khoros ta latum la arthek aphan chiki pensi latum choklemlo. Lapen itum North East angkang puno, all over India puno itum lang-et te lason akheti keklem ke kaprek a-state ke itum theklong kom hek ma, jum hek ma pu. Ta Karbi Anglong ke itum dak Chinthong pen chenglok, Amri pen chenglok, Amreng pen chenglok ke laso kheti aphan non ta kachiki nangdolang. Lasi pining abang ning duk alam lo. Latum satpo, ingchaipo, ajatpo, pathepo, ajharu abang pa-mature po, pangtangklongpo, number one kachepalongji aphan latum hajira anta chelailedetlo latum. Kechojorji aphan anta. Kesat anam ta chelongledetlo. Ilin si ko-an ha dor 20. 25, lasonsi latum jor nanglo. Anke Tata Mobile ihum pen latum 15,000, 16,000 ke mohol aphan tangka pinanglo, lasi achitim tangka ke mohol unti en anda ditilo. Lasi laso atenglo tangte laso jharu keklem ta non aphrang ke un-elo pusi latum hangjolo. Chojor athai atum ke appeal abang ke lalo, mohol abang pavedet nangpo, isi government pen jongsi tax nangji pulote kaprek aron semar pen endun chu nangpo. Lake ako forest under ta kali, pining akam ta ave. Di, lake ilitum sok achutuki ason. Kopine hanso chutuki ason. Lason akheti si Karbi Anglong Autonomous Council ke moholdar semar amat dak pen illegal tax abang ke endun relo. Kachoklem vek atum abang ke lake thangta ali pavedet. Lahenlo.